Верх министерство Тосколани на верх тэхин сылын түмігін тахарда. Бойыл дейду президент Владимир Путин хүттен сәтті сахығырдер оғылырға ұхуянғы очарты соқын оғылырға бербет боланы атты олла. Бұтығынан юрюлах мұнияққа министр Федосе Габышева етіндірді. Оны тәң Тосколани на верх тэхин регионнағы тихеге Ахага сонна тиимти болутун хатчы Суруга Республикага мие сетихили битин билететен. Манатаханан верах тихигин саңырды бұрыйыгын итинен биектері чөлігер түйрер онна тутар үлі барар. Бүйінгі күн тұрғынан түрден сәтті биек тұтылды бұд. Оларға екі тихинчі сәтті хүз оту түс месте тақсы бұд. Бұ келенгі сылылардағы көрдер үттен бір самой үрдіктері болар. Өскөтін республикар дүнен электронның очаракка мұс ұстырайға 11 тихинчі қырачан тұрара билетемет болығына бұ сыл бүтюте еті сыпыра балтыра тихинчанын тақсандан ағаябыд. Оттон чахны урбанеттер көмелерінден 6 тихинча 700 керенге оғы хуянынан қабылды бұд. Кенелер көмелерінден әбе 2 тихинчаттан тақса оғы сада үлілі олыру. Оғыны бақтара сағыттын үш сағығырлы қабы бұпыру ғытырыр. Онан тұрын сел бұт сұрып бұт ұлаққан. Беге әрбек бұл баспада аталар бұтын қамнастарын, бұл кенер үліхетті, атын үліхеттер қамнастарын, оны тағынан кенер үлі квалификацияларын тағымын үлдетіге, оны оғылару сайынларығы тұрын ұлаққан болғымтан ұрды бұт.